Neskuru ya St Edward Nyabioto asensemo ya bomachoge chache estonya kubato guikirana na mwalimu omukonyi bw'umwalimu ase skuru yiga nagwitana ubwo motemo nya kuba gutangaswa otwerengana na matoke nya kuba gutangaswa skuru yiga yanywe kuba gukora ubunchiriria bwa bana gukora buya ase skuru yiga ibo mwalimu yo mukonyi nya kuba kweresera aibanya kuba gukora ligo kuikirania ubunchiriria asa matoke nya kuba gutoka ase skuru principal St Edward Nyabioto. Seri tukeli torno mogoko monne sana twanyara matemo ito KCSE 2023 last year. Abana baitu mbakorete buya twabata abana entry ito yarenge 308 candidates twanyara abana 246 na bagenda university C+ and above. That is direct entry to university. Na ubaende university C+ and above. Bono na se amatoke ya iga babikira umusingi bw'iconyera ko bwonchereria amatoke ande abaconyera ko bagutoka somwa koyo iga nabo gukirania ebirengo byigo byo bitia abana ku university. Percentage pass ya 79.87%. Emini yeto yarenge 7.740. So to wakiranya saimbi yamona asoko to amachiwa yamaya twakera abaibori baito biyamono so kuba very supportive asa abana abakuru bagasoeta form 1 paka bageka form 4 bagakora amatemo abo abalimu baito we have a very strong team led by our able principal Mr. Gabriel Mugaka. Abalimu baito they have been very supportive support ri abana aba babekera in the right track babasomerwa paka twanyore result ya 7.7. Ngoribotria Africa Finance TV kurwa sensemo ya Nyabioto bomachoge county ya Kisemarita na Gilbert Kobi. Igaigana se ensemo ya Nyanchwa Adventist wanafunzi nabo igo obutenendwe skuru igo banyako kogokera ogo kwa machibwa maya ya amatemo kirasi 12. Rai nabo igo gutenegwe skuru iga kwanya ko bukwanira iguru nganga kibai bangete nabo igo banya ko bakonyora machibwa ya iga. Nigo batebirenga no guseni gwokonene aso gwonjere kwa matoke nya ko bagako toka se skuru eyo nabo igo nigo basabiro kubatana kunya ko bagako bararo. Nigo bono barengerere tukuchuje ko bakotenja nabo igo gwonchereria ebirengo by'ekisemi nabo igo matoke ayo mwako yo iga aso kuchurwa baukina wechigoro Africa Finance TV kura sensemo ya Nyanchwa Marita Gilbert Kobi.